Tripura Police ni phekjaknai manwi nairutukmung samung chuya wngwi tongkho. Huijak kokthumni bisingtwi nairutukna ongkhorwi sangrong sal 11 salmari o salthang hangkoro khopjak Jania bwkhaksini SDPO Suman Mojumdar tei Rani Bazar thani police thansa khwlaiwi rang khobwi khoroktamno romkha. TR01Z0657 number ni malkhungo nairutugwi 40,000 piece yaba tablet tei 24,000 rang mankha. Abono karwi police khoroktamno romkha. Aborok wngkha Monir Hussain umor 24, Oli Hussain umor 30 tei Protim Bhowmik. O salo manjakma phekjaknai manwirokni hateo rang morok kaono 40 lakh hwnwi sakha Jania bwkhaksini SDPO Suman Mojumdar. গতকালকে secret information আমার কাছে আসে, এটা গাড়িতে করে কন্ট্রাব্যান্ড আইটেম আছে, এর জন্য যে আমরা আমাদের ড্রাইভ যেটা আছে, drive against narcotics, সেটা আমাদের একটা কন্টিনিউয়াস ড্রাইভ। তো সেই এফার্টের হিসাবে আমরা আইএসটিটি থেকে গাড়ি আটক করি। গোপন খবর ছিল আমাদের কাছে যে এই গাড়িটার মধ্যে কন্ট্রাব্যান্ড আছে। ওই গাড়িটা থেকে আমরা তিনজন লোককে আটক করি। সেই তিনজন লোকের পজেশন থেকে আমরা 40,000 ইয়াবা ট্যাবলেটস রিকভার করতে পেরেছি। আর তাদের কাছ থেকে কিছু ক্যাশ রিকভার হয় এবং কিছু ইনক্রিমিনেটিং আইটেমসও রিকভার হয়। আর as on date যে ক্যাশ রিকভার হয়েছে, যে প্রপার্টিটা, এটা ডেস্টিনেশন প্রাইস এক একটা ট্যাবলেটের 100 টাকা করে হয়। তো সেই হিসাব যদি হিসাব করেন, তাহলে 40,000 যেহেতু ট্যাবলেট আছে, কত টাকার মাল? প্রায় 40 লাখ টাকা মূল্যের নার্কোটিক্স আমরা রিকভার করতে সম্ভব হয়েছি। অ্যারেস্ট কয়জনকে করেছে? অ্যারেস্ট হয়েছে তিনজন। কি নাম? ওনারা প্রীতম ভৌমিক, আলেক হোসেন এবং মনির হোসেন বলে। ওনারা তিনজন সুনামগঞ্জের। ওনাদের আজকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে এবং আমরা রিমান্ডে প্রেয়ার করছি। গাড়িটা বাজেয়াপ্ত করেছে? গাড়ি, হ্যাঁ, গাড়ি বাজেয়াপ্ত। কি গাড়ি? এটা একটা ডাটসন কোম্পানির গাড়ি। এই গাড়িটা রিকভার করা হয়েছে। Bo teibo sakha borokno Jania bwkhakseo khopjak Madhobbarni truck terminus-o malkhungni phekjaknai manwi khobwi rang cash romkha. O nairutuk thani Suman Mojumdarni logi tongo Rani Bazar thanani OC Somen Dasno khobwi police brindiyarok. Manjakma rangrok phekjaknai manwi baniya samungo phwnangjakna hwnwi police ni uansukmung. July talni phainai 13 salmari chasalo Tripura hasteni kerong tang bedekni bwkhaktwi field ni ha kotor beremni Lok Adalot songchajaknai. Lok Adaloto 6018 mamla rosajaknai. Aborokni bere tongo rwkakhung patimani, BSNL bill mamla, bank lakai mamla, kaijakma halokni mamla khobwi kubunrok. Aboni bagwi High Court khobwi jotoi kai 44 dorbar nogo mamla achukjaknai hwnwi sakha Lok Adalotni kerongphang. আদালতের উদ্দেশ্য হচ্ছে যে প্রতিটা মামলাতে দুটি বা তার অতিরিক্ত পক্ষ থাকে, তাদের মধ্যে যে বিরোধ, সেই বিরোধ দ্রুত নিষ্পত্তির জন্য লোক আদালতের ব্যবস্থা করা হয়ে থাকে। তাছাড়া এই যে লোক আদালতে যে নিষ্পত্তি হয় মামলায়, এটাতে একটাই সুবিধে, কোর্টে যদি মামলা শেষ করা হয়, বিচার প্রক্রিয়া সম্পন্ন করে, তাহলে কোনো না কোনো একজন পক্ষের ওনার খুশি হতেও পারেন, নাও হতে পারে। যে পক্ষ হারেন, তাদের একটা অখুশি ভাব থাকে এবং এই মামলার যে রায় দেওয়া হয়, সেই মামলার রায়ের বিরুদ্ধে উচ্চ আদালতে ওনাদের আপিল করার সুযোগ থাকে। কিন্তু লোক আদালতের সুবিধাটা হচ্ছে, এখানে যে দুপক্ষ বা ততোধিক পক্ষ থাকবে, তারা নিজেদের মধ্যে তাদের যে বিরোধ, এটা কথাবার্তা বলে সুষ্ঠুভাবে মিটিয়ে ফেলবেন। এতে করে কি হয়, এই যে পক্ষাপক্ষ, তাদের মধ্যে আর ভুল বোঝাবুঝির কোনো অবকাশ থাকে না। আর তাছাড়া লোক আদালতে যে বিচার প্রক্রিয়া সম্পন্ন করে যে রায় দেওয়া হয়, যে অর্ডার দেওয়া হয়, সেই অর্ডারের বিরুদ্ধে আর উচ্চ আদালতে কোনো রকম আপিল করা যায় না। যে অর্ডার দেওয়া হয়, সেটাই ফাইনাল। সবটাই তো স্যার বিনামূল্যে সুযোগ সুবিধা পাবে? সবটাই, সবটাই, সবটাই বিনামূল্যে। এক্ষেত্রে কেউ যদি আইনজীবী না নেন, সেক্ষেত্রে সে তো ব্যক্তি নিজেই নিজের সওয়াল করতে হ্যাঁ, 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 এতে কোনো অসুবিধা নেই। শুধু তাই নয়, লোক আদালতে যে মোটর যান দুর্ঘটনা সংক্রান্ত যে মামলাগুলো নেওয়া হয়, এগুলিতে যারা বিচারের জন্য আসেন, তাদের যাতে সুবিধা হয়, ওই আদালতগুলোতে একজন ডাক্তার থাকেন, যিনি চিকিৎসা করেছিলেন, এই ব্যাপারে যাতে সাহায্য করতে পারে বিচারকদের, যে অ্যাকচুয়ালি কতটুকু ওনার ক্ষতিপূরণ পেতে পারেন, সেই ব্যাপারে সুবিধার জন্য একজন ডাক্তারবাবুও থাকেন প্রতিটি আদালতে। ধন্যবাদ। Tripura High Court o Lok Adalat no twi kaisa court achukjaknai, aro rwkakhung kese kereng no twi kainwi chinwi mamla rosajaknai. Hakotor beremni Lok Adalat o bank lakai rwkjak 3136, BSNL bill sujakya no twi 2300 mamla rosajaknai. Aborok bebakno swkangni mamla no twino kok siljak tongna nangnai. Abono karwi dorbar nogo mamla kwlai tongmani 582 mamla bo Lok Adalat o rosajaknai hinwi sakha. Salka thanao khobjak Vivekananda Market o custom tangphang nairutukna ongkhormani jorao haphangni samungo kebengkha Rasham Baganni khoroksa sikla mung Babul Saha. Custom tangphangni borokno je borok hamya tongmung khaikha, aboni video footage no rwngthani phunukjakha. মারছেন কেন? আপনি কাজটা ভালো করছেন না, কয়ে দিছি কিন্তু। এই, তোরা মারছিস কেন? আচ্ছা, আচ্ছা, না, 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 না। তুই চুপ, তুই একটা চুপ দে রে। না, না। চুপ দে রে। না, না, আপনি দে রে একটা চুপ। না, না, আপনি আমাদের চুপ দিলে কি করবেন? করতেছেন খুব। আমি তো একটা মিস্ত্রি মানুষ। আচ্ছা, আপনি একটা চুপ দিলে আপনি কি করবেন? কি করবেন চুপ দিলে? আরে ভাই, আপনি চুপ দে। এই, তুই মারে রে। বাস, সালাম স্যার। মারলে কি করবি তুই? বাবা, শুনেন, শুনেন। মারলে কি করবি? মারলে কি? না, না, অন্যায় করতে গেছি, এই তুই পিছে, পিছে। যাও, সামনে যাও। আর দাদা, এটা করে ওই জন্য, কারণ আমরা তো দুজনেই। আমরা তো senior. Custom tangphang bai ophai haimung tongmung khaimani bagwi Salka thanao kaisa mamla khlaikha custom tang bidikni bwkhaktwi. Sangrong salo Salka thana police mamla nawi Rasham Baganni Babul Sahano romwi tubukha. Patimano twi SDPO Durbonath sakha. এখানে আমাদের কালকে কাস্টম আধিকারিকরা একটা রেড করেছেন ওই বিবেকানন্দ মার্কেটে। যখন রেড করে তারা পাশে আরেকটা বাড়িতেও ওনাদের official duties discharge করছিলেন, তখন একজন এখানে বাধা দেয়, ওনাকে কাজে বাধা দেয়, and he manhandled the custom officials. তো এই সম্বন্ধে একটা আমাদের এখানে থানাতে আজকে একটা কেস হয়েছে। এবং যিনি কি, মানে, যে অবস্ট্রাকশন সৃষ্টি করেছিলেন, ওনার নাম বাবুল সাহা। তো আমরা ওই, এই কেসের পরিপ্রেক্ষিতে ওনাকে অ্যারেস্ট করে আনা হয়েছে। কোনখান থেকে পাওয়া গেছিল? রেশম বাগানের কাছাকাছি ওখান থেকে। আমার বাড়ি কোনখানে? বাড়ি রেশম বাগানে, বাড়ি রেশম বাগান। এখানে কিভাবে উনি আসলেন কালকে? এখানে উনি কোনো, এই যার বাড়িতে মানে রেড, সার্চের জন্য গেছিলেন, রতন সাহা বলে। তো এই রতন সাহার সঙ্গে ওনার বোধহয় পূর্ব পরিচয় বা কিছু রয়েছে। তো আমরা এই বাকিটা ইনভেস্টিগেশনে দেখব। তাহলে কি এখন পর্যন্ত যে, মানে, যে কালকে যে ফেন্সিগুলো বা কফ সিরাপ যে উদ্ধার করা হয়েছে, এখন মালিকানা কেউ পাওয়া গেছে? এটা তো, এটা custom separate case নিয়েছে, তো সেই ব্যাপারে আমি কিছু বলবো না। কাস্টম সে বাধা দেওয়ার কারণটা কি? সে কি মালের সাথে সে কোনো সেটাই আমরা এখন তদন্তে দেখছি কি হয়। ওর বিরুদ্ধে কি ব্যবস্থা নেওয়া হবে? আইনত কি ব্যবস্থা? আইনত যথাযথ ব্যবস্থা নেওয়া হয়, যতটুকু আইন অনুযায়ী যা যা করার আমরা সেটা করবো, একদম stringent action, whatever required, will take. Rasham Bagan amchaini o Babul Saha sakno Bidhan Sabha chongmani ulo dada hwnwi sinimung rwkho. Aboni bagwi custom officer no haphangni samung khlaitani kebengkha. Tabuk police mamla nawi Babul Sahano phwrwngwi rwnai dadagiri tamo hin. Remchi eba matric amchukmungo pass khlaimaya wngwi tongkha, ta uanadi. Jerok remchi eba matric amchukmungo pass khlaimaya wngwi tongkha, borokni bagwi belaino kaham sep. Kasku Khabaksa Society mungwi NGO motha bai twiduljak Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center o 2019-20 bisini bagwi admission ni samung khlaijagwi tongo. Form bakmung tei submission ni jora 2019 bisi June talni 15 eba 15 ni simi July talni 30 eba 30 jora. Habanokni eba office ni jora phungni dam 10 ni simi sarikni dam 3 jora o form bakmung tei submission ni samung wngnai. Admission ni salmari wngkha phainai August talni puila salmari eba 1st August 2019. O coaching center o matric amjokmungo pass khlai maya rwngswngnai chwla tei bwrwirokni bagwi achukthai khatijak tongo. Haini bagwi chwla tei bwrwirokni bagwi juda juda tongthai nok eba hostel ni sep rwjaknai. O coaching center o rwng swrwng kwrwng phwrwngnairok bai kaham khe phwrwngmung rwjago tei hostel o kaham sep sap rwjago. Tripura hasteo khobjak jesa phano amchaini coaching o tongwi porinai remchi amchomung rwnani bagwi coaching gana ginini exam center o amchomung rwnani sep tongnai tei hostel o tongna chana sep mannai amchomung payasa. Nikuma, Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center, Kasku Khabaksa Society NGO, Kasku Omorpur Gumoti Tripura. Email kkems089@gmail.com. Kokduk number 9436795757, tei kaisa 9436195323, tei kaisa 9436742002, tei kaisa 8837467251. Je rok tabukbo paithakni thinangno remchi amchomung jora simi uansugwi tongyawi thinangno teibo kuchugo tisana muchungo borok Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center o paithakni thinangno kwchwng khlainani sep nawi mano rwngswrwngmungni bisingtwi. Hani bagwi ta lerdi, dakti khlaidi, uansukdi thinangni bagwi. Buphang kaimung terno kitingwi simi buphang kainani nango atwiya, bisi khonwino buphang kainani nango. Buphang kaikhe tamo tamo kaham wng lukurokno bujinani nangnai. Hatini tongkhorno kaham khe tonani hwnkhe jora thwgwino buphang kainani nango hwnwi kok narwkthani sakha 8 number Bidhan Sabhani MLA Ashish Kumar Saha. Sangrong salo Agartala 7 number Puro Nigom habar nogo buphang kaimung ter palaijakha, aro manjakha amchaini MLA Ashish Kumar Saha, 7 number Puro Nigom ward ni councillor Ratna Dotto no khobwi kubunrok. Hayung tongkhor sal tei buphang kaimung ter June tei July tal rwgwino palaijago. Abono tei haste haphangni bwkhaktwi juda juda samung bwtang yago najago. Buphang kaimung ter jotono khlai tono hwnwi kobokha MLA Ashish Kumar Saha. প্রকল্পটা আপনারা কেন নিছেন? বিশ্ব পরিবেশ দিবস এবং বন মহোৎসব, এই জুন এবং জুলাই মাস ব্যাপী সারা বিশ্বে এটা পালন হয়ে আসছে। আগরতলা পুর নিগমের 20 নম্বর ওয়ার্ডের কাউন্সিলর শ্রীমতী রত্না দত্তের উদ্যোগে এই ওয়ার্ডের বিভিন্ন জায়গায় আজকে আমরা বৃক্ষরোপণ করছি। মূল অনুষ্ঠানটা 20 নম্বর ওয়ার্ডে ওয়ার্ড অফিসের প্রাঙ্গণে হয়েছে। এই বৃক্ষরোপণ কর্মসূচি এটা শুধুমাত্র যে আমরা বন মহোৎসবকে কেন্দ্র করেই করব তাই না, সারা বছর যেন বৃক্ষরোপণ করা হয় এই আহ্বান আমরা জনসম্মুখে রাখছি এই কারণে যে আজকে পরিবেশবিদরা বলছে যে সমগ্র বিশ্ব যে গ্লোবাল ওয়ার্মিংয়ের কারণে যেভাবে বিপদ মানুষের দিকে ধেয়ে আসছে, বিপদমুক্ত বা পরিবেশ বান্ধব একটা পরিস্থিতি যেন আমরা গড়ে তুলতে পারি। জীবজগৎকে বেঁচে থাকার জন্য গাছের প্রয়োজনীয়তা এটা আদিকালেও ছিল, বর্তমানেও এই পরিবেশের ভারসাম্য রক্ষার্থে গাছ একটা গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা নেয়। তো মানব সম্পদকে আরও ভালো করে, আরও সুন্দরভাবে নারিশ করার জন্য এই বৃক্ষরোপণ যে কর্মসূচি, এই কর্মসূচিটা আমরা পরিবেশ বান্ধব পরিস্থিতি এটাকে বাঁচিয়ে রাখার জন্য এবং সমস্ত প্রতিকূলতা কাটিয়ে আমরা ভবিষ্যৎ প্রজন্মকে সুন্দর পরিবেশে গড়ে তোলার জন্য এই কর্মসূচি আমরা হাতে নিই। Hatini tongkhorno kaham kwkhwrang khe tonani bagwi jotono buphang kainani nango, haini bagwi jotono buphang kaimungo amogwi phainani bagwi kobokjakha. Hasteni police huske samung tangnani swrwngkha. Swkango bororok borokni nangkukmani manwi khwnwirok kwmawi missing diary jorao rwjak phano tei manphlaiya. Phiya tabuk digital ni jug, haini bai lukurokni samung kisale kwlai wngkha. Sangrong salo Agartala Salka thanani police missing wngjak thaiba mobile juda juda thaio nai rutugwi manwi mobile bubagrani thani yapharwi rwkha. Salka thanani police mobile rutuk thani ler phano mobile bubagrarok mobile manwi kha pengjak laikha. Abono twi satani Salka thanani police sub inspector Mukesh Pathari kokthumni bisingtwi sakha. আমরা আমাদের পিএসে, ইস্ট আগরতলা পিএসে বিভিন্ন সময় বিভিন্ন জন আমাদের কাছে জিডি এন্ট্রি করেছে, তাদের মোবাইল হারিয়েছে, তো মিসিং এন্ট্রি করেছে। তো আমরা সেই অনুসারে মিসিং এন্ট্রির কল ডিটেলস বের করে আমরা আজকে পাঁচটা মোবাইল রিকভারি করতে পেরেছি। কোন জায়গা থেকে রিকভারি হয়? অ্যাকচুয়ালি, জায়গা তো বিভিন্ন জায়গার লোক বিভিন্ন সময় মিসিং হয়। তো আমরা call details analysis করে বিভিন্ন জায়গা থেকেই রিকভারি করেছি। এই মোবাইলগুলো কি করেছেন? মোবাইলগুলি আমরা যার যার মোবাইল যারা হারিয়েছে, ওদের কাছে আমরা হ্যান্ড ওভার করেছি। এই মোবাইলগুলি রিকভারির সময় কি কাউকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে বা কার থেকে আপনারা রিকভারি করেছেন? হ্যাঁ, না, গ্রেপ্তার কারোকে করা হয়নি। অ্যাকচুয়ালি মোবাইলগুলি যে সময় call details analysis করেছি, তো বিভিন্ন সময় বিভিন্ন জন বিভিন্নভাবে বিক্রি করেছে হয়তো বা। তো আমরা ওদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করেছি, তো আমরা সেই অনুসারেই রিকভারি করেছি। যে এর মধ্যে কি কাউকে কি সাসপেক্ট করেছেন কি? না, এখনো তো এমন পাওয়া যায়নি, আমরা চলছে, যদি এমন পাওয়া যায় আমরা নেক্সট টাইম আমরা স্টেপ নেব। এই মোবাইলগুলো কি করেছেন? মোবাইলগুলি আমরা যার যার মোবাইল যারা হারিয়েছে, ওদের কাছে আমরা হ্যান্ড ওভার করেছি। এই মোবাইলগুলি রিকভারির সময় কি কাউকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে বা কার থেকে আপনারা রিকভারি করেছেন? হ্যাঁ, না, গ্রেপ্তার কারোকে করা হয়নি। অ্যাকচুয়ালি মোবাইলগুলি যে সময় call details analysis করেছি, তো বিভিন্ন সময় বিভিন্ন জন বিভিন্নভাবে বিক্রি করেছে হয়তো বা। তো আমরা ওদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করেছি, তো আমরা সেই অনুসারেই রিকভারি করেছি। যে এর মধ্যে কি কাউকে কি সাসপেক্ট করেছেন কি? না, এখনো তো এমন পাওয়া যায়নি, আমরা চলছে, যদি এমন পাওয়া যায় আমরা নেক্সট টাইম আমরা স্টেপ নেব। Digital ni jorao police missing wngjak mobile rokno rutugwi mankha tei mobile bubagrarokni yago yapharwi mankha. Mobile bubagrarok uansugwi phano manya, borokni mobile kisa kiphilwi manano hwnwi, phiya police jakhe samung khai lukurokni jwngjalo rosai mankha. Anganwadi center o rwngsrwngni godi si derajak. Omorpur hoda hamkrai tei hoda rwngtang bidego khobjak Dokhin Somotol Para Anganwadi center yaksi hapani jorao swnamjakmani tabuk ram amolo tala warwkjakna nai tongkha. Baksa tatal paji rwng phwrwngnairokni jarwi bwsa bwsa rwng swrwngnairokni thinang derna nai tongkha. Bisi kolok swkang Omorpur Rangamati Dokhin Somotol Parao chwrairokni bagwi Anganwadi center swnamjakha. Phiya swnamjakma ulni simino centerni barjao tongnai didimoni tei helper sak tharmung kwrwi nukjakha. O bahai wngmani koktwma manwi kokthumnairok thangwi nugwi kha Anganwadi centerni doga tei tailam phiyokjak phano didimoni tei helperrokni mwkhang khe nukliya centero. O bahai wngwi tongmano tei amchaini bororok tamo sakha nai naidi chini koktwmao. আচ্ছা, কিতা দিদিমণি কই? তানে স্কুলে দিদিমণি কই? এটা কিতা এটা? এই রুমটা কি এটা? এটা অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টার। কই, ভিতরে আছে নি কেউ দিদিমণি? না, না, কেউ নেই। ঘর কি খালি? ঘর খালি। স্কুল খালি। বাচ্চারাও নাই, স্কুলও নাই, কেউই নেই স্কুলো। দরজা খোলা রে। দরজা খোলা। আমি এই দিক দিয়ে যাইছিলাম বাড়ি, আপনারা দেখছেন। জন, ছয় সাতজন আছে। তো এটি সবটি আয় না, নার্সারিত নিছে গা। কি রে, মানে নার্সারিত নেওয়ার কারণটা কিতা? কারণটা কিতা? এলাকার লোক তো এখান করতেছে যে সেন্টারটা ভালো করে খোলা না, সবসময় খোলা না সেন্টার। এই কথা কইলে কেউ বিশ্বাস করতো না। সেন্টার খুলিনি আমরা, এলাকার লোকে ককছে কি গো? বা সেন্টার খুললে আছে, সেন্টার খালি ফালাই দিয়ে যাইতেছেন গা। সেন্টার খালি ফালাই দিয়ে যাইতেছেন গা। খালি বলতে হঠাৎ করে না অসুবিধা হইলো, গেছি যা আবার আয়া করছি, আবার আয়া করছি। ঈদে কোনো আচ্ছা, আপনার নাম কিতা? আমি ডাক্তার হইতে না যাই না। আচ্ছা, আপনার নাম কিতা? আমার যে প্রেশার হাই হয়ে গেছে। আপনার নাম কিতা? আমার নাম অনুমা দে। অনুমা ভৌমিক আর কি। সেন্টারের তার নাম কি? দিদিমণির নাম কি? রঞ্জু সরকার। এখন যদি কেউ কিছু লই বা পাড়ার লোক তো এটাই তান করতেছিল যে যদি একটা চালের বস্তা আছে বা চেয়ার টেবিল আছে, যদি কেউ কিছু একটা লই যেত গা। তো আমরা কিছু কিরা করতাম, আমার তো গেছি আর আছি দিদিমণি এখন এই ছুটি নিছে না কিতা কইতাম না, মনে নিছে। কতদিন ধরে আয় না দিদিমণি? ওই তো কালকাতে আয় না। তা আপনি যোগাযোগ করছেন? হ্যাঁ। তাই আপনি যেন স্টুডেন্ট, ছুটি নিব গেছি। আপনি যেন স্টুডেন্ট কই? আমরা স্টুডেন্ট বলতে কয়েকদিন আয়ে, কয়েকদিন আয়ে না, তো কিরা করতাম? কতজন আছে স্টুডেন্ট? আছে কতজন, খাতা দেখলে কইতে পারুম। এত খেয়াল নাই, স্যার, আট সাতজন আছে। আমি আয়া করতে গেছি, রাখছি, আমি গেছি রে, বাইরে যাবো, লেগে গেছি। সেন্টার দিদিমণি আইছেন। হ্যাঁ? দিদিমণি আজকে কয়টার সময় খুলেছে স্কুল? হ্যাঁ? স্কুল খুলছেন কয়টার সময়? 7টা। তো এতক্ষণ তো স্কুল পুরা খালি আছিল। কি এর খালি? আমরা এক সময় এদিকে ফুইরো থাকি। কই, আমরা তো দেখলাম পাড়ার লোক, এদিকে আসা যাওয়া করার লোক কয়ে গেল, দেখা গেল, সেটা ভিতরে জায়গা খালি। জায়গা খালি, পুরা রুম খালি, আপনারা গেছেন গা। আমার এখন লেট্রিনের ব্যবস্থা আছে, একটা লেট্রিনে গেলে তো আমি কতক্ষণ লাগে? আপনার বাড়ি কোনখানে? আপনার বাড়ি গেছেন? আমার বাড়ি হিয়া না যাই, আমি লেট্রিনটা করে আইয়া আবার দাঁড়াই গেছি গা। আইতে যেতে তো আধা ঘন্টা লাগে। আধা ঘন্টার উচে তো সেন্টার বন্ধ। সেন্টারে নাই কোনো স্টুডেন্ট কিচ্ছু বা স্টুডেন্ট নাই, মানে আমরা কিতা করতাম, কও? কয়জন স্টুডেন্ট আছে আপনার? আমরা কিচ্ছু করার আছে, কিতা করতাম? দরজা টরজা খোলা? দরজা খুলে দরজা দিয়া কেমনে যামু? সেন্টার চলতে আছে। তো এখন যদি কোনো কিছু একটা লইয়া যাইতো গা বা এটা লইয়া যাইতো না, আমরা দায়িত্ব আছে না, অন দিদিমণি নাই, অন আমার লেট্রিন করানোর কোনো জায়গা নাই, বাসা। Hasteni juda juda amchaio obo hai patiwi tongo. Haini bagwi hasteni rwng swrwng goronno jai khainani bagwi hoda hamkrai tei hoda rwng tang bedekni montrini mokol kaichomthung hwnwi sanai tongkha hasteni lukurok. Hoda hamkraini samungo Sodor North Baptist Association jora thwgwino tiyar wngjak tei hoda hamkraini samungbo khwlaina phaikha. Abo hai kheno tini sangrong sal tisa salmario Sodor North Baptist Women Society ni bwkhaktwi thwi rwmung bachai khlaijakha Khumulwng Baptist Church o. Thwi rwlaithani mothani adong jugrok sak tharwi thwi rwma karwi chwlarokbo sak bedegwino thwi rwlaikha hoda hamkraini samungo. Tini o thwi rwmung bachaino twiwi satani thwi rwnairok tamo sakha khwnai naidi chini koktwmao. Plan dara ni mung khe sakha. Ani mung to Sanjoy Debbarma, ani motha Joy Gobind Baptist Church, Circle. Tini or jaga blood donation camp khlaijakmani, abo saboni bisingtwi khlaijagwi tong? Obo hwnkhe tini chini Sodor North Baptist Women Society borokni twi dulmung bai khe o blood donation camp obo songchajak. Oh, nwng bo da thwi rwkha? Ang bo khoroksa belai khe Kaitorno hambai ma rwo, sujuk manmani bagwi oro blood je thwi rwnani sujuk manmani bagwi ang bo rwi mankha Kaitorni hamari. Obo da first time na agi bo rwkha? Agi bo rwkha, agi kunu circle Christmas ni period rogo prai somoino rwrwo. Othocho tabuk abo to khlaijakliya, omo bai khe ang wainwi jora tei ang donate khaima ani life o. Thwi rwnani thangtino o, bomo hai kherok check up khlaijak eba tamorok khlaimani bisingtwi thwi nai man? Actually, thwi rwnani abo kunu kirijaknai kok ya. Tamo khe je period o jephuru thwi rwo, a period o medical officer borok swngo, "Nwng kunu osubida to tong, lumui da tong, na oino kunu ni bagwi bithi da chai tong, malaria rok, tam tam rok tongwi kotor kotor to tong," abo hai swngo. Abo hai kunu kwrwi hinkhe to kunu kirinani kwrwi, jesa borok phano rwi mano ta. Chwng thwi rwkha hinkhe, khoroksa borokni bomo hai khe upokar wngwi man eba bini healthness o help wngwi man? Bible kok, o kokno swngkha khe belai muitu mano. Thwi ni bodla abo thwino nango. Borokno mwthangna bagwi keboni thwi bai abo chukya. Aboni bagwi Subrai Jisu Khristo bo bororokni sumsokno nakarnani bagwi pun tok ratharmani a thwi bai wngya wngma bagwino bo nijoswo thwinai borok wngwi bo cross saka bo thwi rwkha. Hinkhe Kaitor swnamwi rwmani borok munuisorokno je thwi rohorkha abo, a thwi abo kebo thwi bai match wngya. Ekmatro borok thangnani bagwi borokni thwi nangmani bagwi. Hinkhe abo keboni thwi bai choliyani bagwi borok thangnani thangkha hinkhe khoroksa borok bo borokni thwino nango. Aboni bagwi a thwi rwmani abo belai kaham ta borokni life. Hinkhe nwng tini thwi rwi bomo hai ma tongkha sakha? Belai tongthokha. Belai khabo khakchangkha, omo hai thwi rwnani. Nini blood group rok saidi man? Ani blood group to O positive. Okay, abo hai ta. Hinkhe nini last phaising phano message rok toro tong? Ani message tini yaphang TV ni bisingtwi obo tini wngnai. Chwng thwi rwnani no kebo ta kiridi, karon ang thwi rwma bai tai khoroksa borokni jibon abo kwthang wngwi mano, kwthang wngo abo hai se. Aboni bagwi chwng thwi rwnani no chwng sori susto gwnang bororok, kaham bororok chwng thwi rwnani kiriyaui chwng ani bagwi ani thwi bai khe tai khoroksa borok mwthangjakha, thangwi mankha. Aboni bagwi chwng thwi rwnano kiriyaui teibo bono se khakchang thai, tongthok thai hinwi ang uansugo. Aboni bagwi thwi phaidi chwng rwlainai joto borokno ulobo tini simiya ulobo chwng omai organize khlai phuru khe rwlainai. Takhukni mung tamo wngkha? Kwchang Debbarma. Bo kaimini? Sonamoni Sipai Para. Tini nwng o jaga o blood donation khlaimani bahai ma tongkha? Kaham no. Omo bai khe wai bwswk rwkha? Waitham rwjakha thwi. Tini o je thwi naharjakmani khe abo saboni bwkhak thwi naharjagwi tong eba organize khlainaini bodol sabo? SNBWS. Sodornath Baptist Women Society. Omo bai khe borok wai bwswk omo hai thwimani panda khlaijak tong saiman. Borok wai bwswk khlai khlai simi ya, tamo borok ano khobor khe ang thanai bosoro rwkha, taklai bo rwkha. Thwi rwmani khe nwng tamo hwnwi uansugwi rw, eba ang sak sori kaham tongnani bagwi de hwnwi rwna thwi rwkha khe kebo kaisa borokni help wngo, chubachu wngo hinwi tamo onno khatungwi nwng thwi rwnani muchungjak? Thwi rwmani khai Jisu Khristo bo soyong thwi rwui chwng borok munisono mwthangkha. A thwini poriborte ang bo ano mwthangma hai tei khoroksa borok rugi kwlaijak thwi nang tongo. A borok phano mwthangjak thung, abo hai uansugwi se ang thwi rwo. A thwi rwmani poriborte ang kaisa thwi mannai, manano hwnwi ang rwya ta. Ang thwi rwmani khai Jisu Khristo ano, ani bagwi thwi rwkha, abo haino ang bo tei khoroksa borok basi thung hwnwi thwi rwo. Ino thwi naharjakmani jaga ni mung khe sai khna. O, tini ni o jaga ko thwi naharjakmani khlaijakma khe Khumulwng Baptist Motha o. Khumulwng Baptist Church o. Hwnkhe ani kami wngkha Sonamoni Sipai Baptist Church ni. Hwnkhe nwng nini bwkhaktwi saklainani muchung tabuk bo kwbangma sikla sikli tongo, mane thwi rwnani bagwi baksa kirijagwi tongo. Thwi rwnani chwng bomo hai khe agugwi phaina nang, abo kisa se message kok kwcharmung tamo sana muchung? Ang chini sikla chalairokno bono kok kwcharna muchungo. Thwi rwma bai kunu khoti wngya, chini blood, abo scientist, doctor ni mote hwnkhe abo 3 mas por porno thwi taisa blood jomogwi thango, hwnkhe abo bagwi thwi rwma bai kunu khoti wngya. Hwnkhe taksuk jora ang thwi tin bar rwui tongo, ani sorio kunu khoti wngya, kintu sori se aram nango. Thwi rwmani pore o, thwi rwphuru hai kisa abo bokhorok tong kunai no, ahai phano. Sori phungai, mwktwi manwi phungai hwnkhe sori ekbare fresh kaham ma tongo. Hwnkhe bagwi ang koini muchungo sikla chalairokno jara tabukbo thwi rwnani bagwi kiriui tongo. Hwnkhe kiriya khe kha torwi phaidi chini Subrai Jisu Khristo thwi rwma hai, nono ano mwthangma hai, phadi chwngbo mwthanglaiano kaisa tei kaisa rugi kwlaijak thwi nangwi tongo. Thwi borokno mwthangna bagwi borokno thwino nango. Pun tok rokni thwi bai borok mwthangjakya. Abo haino chwng phadi chini thwi rwlaiwi borok kaisa no chuba laino. Amtwi hwnwi uansugwino ang joto takhuk tei bukhukno kok kwcharna muchungo jotono thwi rwkha hwnkhe belai kaham wngnai. Hambai. Aswkno. Chini o thwi rwmung basaio jotoi khorok 31 thwi rwlaikha, chwlarok khorok 12 tei bwrwirok khorok 19. Thwi rwmungno twi kumungrokno bo bwskango agugwi phaiwi thwi rwnani wngthok hwnwi kobokjakkha mothani bwkhaktwi. Rank 10 eba matric amchukmungo pass khlaimaya wngwi tongkha, ta uanadi. Jerok rank 10 eba matric amchukmungo pass khlaimaya wngwi tongkha, borokni bagwi belaino kaham sep. Kasku Khabaksa Society mungwi NGO motha bai twiduljak Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center o 2019-20 bisini bagwi admission ni samung khlaijagwi tongo. Form bakmung tei submission ni jora 2019 bisi June talni 15 eba 15 ni simi July talni 30 eba 30 jora. Habanokni eba office ni jora phungni dam 10 ni simi sarikni dam 3 jora o form bakmung tei submission ni samung wngnai. Admission ni salmari wngkha phainai August talni puila salmari eba 1st August 2019. O coaching center o matric amjokmungo pass khlai maya rwng swngnai chwla tei bwrwirokni bagwi achukthai khatijak tongo. Haini bagwi chwla tei bwrwirokni bagwi juda juda tongthai nok eba hostel ni sep rwjaknai. O coaching center o rwng swrwng kwrwng phwrwngnairok bai kaham khe phwrwngmung rwjago tei hostel o kaham sep sak rwjago. Tripura hasteo khopjak jeswk phano amchaini coaching o tongwi porinai rem 10 amjokmung rwnani bagwi coaching gana ginini exam center o amjokmung rwnani sep tongnai tei hostel o tongna chana sep mannai amjokmung payasa. Nikuma, Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center, Kasku Khabaksa Society NGO, Kasku Omorpur, Gumoti, Tripura. Email kkems089@gmail.com. Kokduk number 94367 95757, tei kaisa 9436195323, tei kaisa 9436742002, tei kaisa 8837467251. Je rok tabukbo baithangni thinangno remchi amchukmung jora simi uansugwi tongyawi thinangno teibo kuchugo tisana muchungo borok Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center o baithangni thinangno kwchwng khlainani sep nawi mano rwng swrwngmungni bisingtwi. Hani bagwi ta lerdi, dakti khlaidi, uansukdi thinangni bagwi.